Masana abwino lero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. Unduna wa za chinyamata wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha zitukuko zomwe zikupindulira achinyamata komanso dziko lonse. Anthu oposa 11,000 akhudzidwa ndi mvula yowirikiza komanso mphepo yamphamvu yomwe yakhala ikugwa chifukwa cha namondwe Jude mdziko muno. Ndipo unduna wa zaulimi watsindika kufunika kogwira ntchito limodzi ndi alangizi a zaulimi am'madera ndi cholinga chofuna kukweza ntchito zaulimi mdziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Unduna wa za chinyamata wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha zitukuko zomwe zikupindulira achinyamata komanso dziko lonse. Nduna mu undunawo Auchizi Mkandawire ndi anena izi pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera anakayendera ntchito yomanga malo a achinyamata a Mzuzu Youth Center. Zambiri mlipoti la Grant Muhango. Atagwira ntchito za boma mchigawo cha kumpoto, mtsogoleri wa dziko lino limodzi ndi mayi wa fuko lino Madamu Monica Chakwera anamaliza ulendo wawo poyendera ntchito yomanga malo a achinyamata a Mzuzu Youth Center. Atayendera malowa zinaoneka kuti mtsogoleri wa dziko lino anakondwa kamba kamomwe ntchitoyi ikuyendera. Mawu awo nduna ya za chinyamata Auchizi Mkandawire anayamikira Dr. Lazarus Chakwera kamba koyikirapo mtima pa zitukuko zomwe zithandize achinyamata pa zinthu zosiyanasiyana. Amkandawire anasimikizira anthu pa malowa kuzipereka kwa boma poonetsetsa kuti ntchitoyi ithe mwansanga. President atamva kulira kwawo achinyamata anavomera kunena kuti ndikubwera komweko ndizaone kuti project ikuyenda bwanji. Ndipo lero taonani president anafika pamalo pano kuzayendera Mzuzu Youth Center project, kuona progress imene ikuyendera komanso kumva nkhawa zimene ali nazo achinyamata kuzionera okha ndi maso awo. Ndiye athokoza President Dr. Chakwera pokhala president amene amamva anayika achinyamata pa mtima pawo kuti awatumikire. Wapampando wa gulu la achinyamata la Mzuzu Youth Network Salome Kadazi anayamikira Dr. Lazarus Chakwera kamba kolemekeza mfundo za achinyamata pa chitukuko cha dziko lino. Mawu wanga ndothokoza kuti president anafika malo ano. Kufika kwawo kwadzera mu sona engagement imene tinapanga fika tinapempha kuti azaone nawo building yathu ya Mzuzu City Youth Center imene yakhala ikukambidwa pa nthawi yayitali. Ndi His Excellency kubwera kuno kuzapanga appreciate pamodzi ndi anthu osiyanasiyana ma engineers, anthu aku ministry. Izi zipangisa kuti structure yathu ithe mwachangu chifukwa tikukambirana nazapemphaso a Excellency kuti ataonjezerako ndalama zoti zithandizire kukula kwa structure kumene kapena kuti structure imene ithe. Ndipo we've been made sure kuti structure imene ithandithu mwachangu. Ntchito yomanga malo a achinyamata a Mzuzu Youth Center inakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mu chaka cha 2021 ngati njira imodzi yothandiza kuti achinyamata azigwirira ntchito zawo pa malo oyenerera. Pali chiyembekezo choti ntchitoyi ikhala itatha miyezi isanu ndi inayi 9 ikubwerayi. Grant Mwango, MBC Mzuzu. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma lake lipitiriza kuchita zitukuko mzigawo zonse za mdziko muno posatengera mtundu kapena ndale. Mneneri wa ku nyumba ya boma Anthony Kasunda wanena izi ku Mzuzu pa msonkhano wa atolankhani omwe anaukonza ndi cholinga chofuna kufotokoza zina mwa ntchito zomwe mtsogoleriyu wachita pa nthawi yomwe wakhala mchigawo cha kumpoto. Chisomo Manda akuyankhula ndi Kasunda. Zina mwa nkhani zimene zimatuluka ndi nkhani zokhuza ndi zitukuko zimene zinayambika koma sizikutha mwina zatenga nthawi. Ndi pana zitukuko ngati mwachitsanzo achinyamata anakamba nkhani ya Mzuzu Youth Center. Ndi president anatsimikizira anthu onse aja kuti iwo akudziwa kuti muna pali nkhani ya zachuma kuti nthawi zina ma project amayima chifukwa cha nkhani ya zachuma, koma atsimikiza kuti iwo boma lawo liyesetsa kuti zitukuko zimene zinayamba palibe chimene chitalephereke, zonse zikuyenera kuti zimalizidwe.
ndalamazo akunena kuti boma lawo liyesetsa ndithu kuyang'anayang'ana ndalama ngati pakufunika ndalama kuti zitukuko zonse zimene zinayambika zipezekoti zamaliziro osati kuno kumpoto kokha koma dziko lonse la Malawi. Ndizoona kuti apresidenti mwagulu limodzi amene anakumana nalo ndi gulu la anyamata ndi atsikana amene ali mu ma university kapena ma colleges iwo anakumana ndi achinyamata amene odutsa 600 ndipo nkhani imodzi imene atuluka ameneko ndi nkhani yokhudzana ndi ngongole zimene anyamata amene ndatsikana amalandira kuti apitirize sukulu yawo. Ndi apresident anena kuti iwo ngati boma lawo aonetsetsa kuti pasapezeke mwana mmodzi amene atasiye sukulu chifukwa akuvutika fees. N'chifukwa chake boma lawo likuonetsetsa kuti bungwe limapereka ngongole ku ana sukulu la students high education students loans and grants board lizipatsidwa ndalama ndithu zokwanira. Sizingakwanire kuti kwazakwanira koma zikhala ndithu zoti zochulukirapo kuti azifikira ophunzira ambiri ngati mwachitsanzo mu ndondomeko ya zachuma imene akukambirana pano ku nyumba ya malamulo ndalama imene zafika ndithu pa 34 billion ndalama zimene kuti zinachitikepo mu mbiri ya bungwe limene chiyambireni. So iwo chonsecho akunena kuti akupanga zimenezi ndi cholinga choti bungwe limene lizitha kufikira mwana aliyense amene ali ndi vuto lokhuza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ussi wati boma lipitiriza kupeza uthenga wa momwe zinthu zilili mdziko muno kuchokera kwa anthu eni ake kuti lithe kumvetsetsa ndi kupereka mayankho oyenera pa mavutowa. Dr. Ussi anena izi kwa senti komanso kwa mgona ku Lilongwe pomwe anapereka thandizo kwa anthu komanso makomo osowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati izi zithandiza kuti boma lizitha kupanga ziganizo zomwe zingasinthe umoyo wa anthu mdziko muno. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Paulendo kwa senti komanso kwa mgona Dr. Ussi anapereka thandizo kwa munthu aliyense komanso khomo lililonse lomwe analiona kuti ndi losowa ndipo likufunika thandizo. Iwo anachita izi kutsatira pempho lomwe analandira kuchokera ku gulu la chingoni la Ng'oma Ngoni Heritage la Maseko Ngoni lomwe linawapempha kuti apite kuderali kuti akaone momwe anthu akuvutikira ndi kuthandiza. Gululi lidaperewedwa mu ntchito zake zachifundo. Mawu akatafikira anthuwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anati anasankha okha makomo komanso anthuwa popeza dindo akawapatsa ntchito yosankha anthu amafunsa kuti agwiritsa njira zanji. Iyo ati kunali kofunika kuona okha mmene zinthu zilili komanso thandizo lomwe angapereke. Dr. Ussi ati izi nzofunika kuti boma lidzitha kudziwa ndi kumvetsa bwino zinthu zomwe zikuwaphinja Malawi ndi kupereka njira zabwino zothanirana ndi mavutowo. Mpofunika kuti tione anthu mmene akukhalira makomo mwawo chifukwa ukapeza kapena ukapeza munthu pakomo pache samachita zinthu monama chimene akudya chimakhala chomwecho wachionacho amalankhula zimene zikumuchitikira. Ndiye ngati munthu mmodzi amene ndili mboma ndikwabwino kuti tiziona mmene anthu akukhalira komanso ndinali ndi mwayo wafunsa kuti akuganiza bwanji za boma ndiziti zimene zikuanyasa kuti ndimve chilungamo kuti ngati ndikamalankhula ndi azinzanga boma tizilina zenizeni osanamizana kuti anthu ukutu akuti mwakuti nkona ndi matuluka kumana ndi anthu kuti tiziona zenizeni zimene zikuchitika pa ground. Dr. Ussi anatsindikanso kuti pakufunika chilungamo popereka thandizo poti ati njala komanso umphawi suona chipani chipembedzo komanso mtundu wa munthu. Apa iwo athokoza gulu la angonili powafikira kuti athe kuthandiza anthu osowawa. Ndapeza kuti mkauza anthu talembani mayina oti alandire chithandizo. Ambiri olembaja amalemba abale awo, amalemba chipani chawo, amalemba azinzawo, ovutika enieni samalemba. Nkona ine ndimangoti musandiuze kopita. Ndikamuona munthu ndimadziwa kuti uyakuvutika, nyumba iyi ndiyovutika, chifukwa kumakhala kunamizana. Bwana anthu ndi awovutika ali abale yake. Gulu la angonili limasamala achikulire 42, ana amasiye 38, komanso anthu odwala nthenda zosiyanasiyana. Pakadali pano wapampando wa gululi Amalisero Mbewe athokoza Dr. Ussi povomera ndi kukhala ndi chidwi chofikira anthuwa ndi thandizo losiyanasiyana lomwe apereka. Paulendowo Dr. Ussi anathandizanso ochita malonda m'madera awiriwa powagula katundu osiyanasiyana yemwe anamuperekanso kwa osowa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Anthu oposa 11,000 akhudzidwa ndipo anthu 15 avulala ndi mvula yowirikiza komanso mphepo yamphamvu yomwe yakhala ikugwa chifukwa cha namondwe Jude mdziko muno. Anthu okwanira 3,029 alibe pokhala
pomwe malongo oyembekezera 6 awakhazikitsa. Izi ndimalinga ndi chikalata chomwe nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yatulutsa posachedwapa. Ku Phalombe anthu okwanira 5,634 akhudzidwa ndi namondweyu, chomwe ndi chiwerengero chokwera dziko lonse. Padakali panopa namondwe Judy wakhudza makhonsolo okwanira 9 omwe ndi a Nsanje, Blantyre District, Neno, Mwanza, Zomba City, Mangochi District, Phalombe, Tcholo komanso Mulanje. Ndi chiwerengero cha anthu omwe akhudzidwa ndi namondweyo chafika pa 11,370 kuchoka pa 3,600 ngati monga amene tinalengezera dzulo komanso chakumama wako. Ndipo boma la Phalombe ndi lomwe lili ndi chiwerengero chachikulu 5,634, ndipo pambuyo pake pali Nsanje komwe anthu 2,007 akhudzidwa. Mwa anthu okhudzidwawa achamene tikunena awa onse 11,370, 3,029 akukhala mu makampu 6 omwe takhazikitsa mothandizana ndi makhonsolo. Anthu okwanira 15 avulala mosiyanasiyana, ndipo a search and rescue kamene titi othandiza opulumutsa anzawo pa ngozi akupitirira ndithu kugwira ntchito zawo ku Phalombe komwe mtsinje wa Thuchira wasefukira komanso ku Nsanje komwe anthu atatu amira kutsatira kusadabwazika kwa bwato limene anakweramo pa ulendo wawo ochoka ku Mozambique kupita ku Nsanje. Ngati nthambi ya boma tikupitiriza kupereka chithandizo kwa okhudzidwa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana. Nduna ya zamalonda Vitumbiko Mumba atsindika zakufunika kopititsa patsogolo bizinesi zomwe ine yake ndi Amalawi ngati njira imodzi yochepetsa kugula katundu kunja. Amumba anena izi pomwe anayendera kampani ya Chimalawi yopanga mkaka wa ufa komanso yogurt ya Match Milk kumpemba mu mzinda wa Blantyre. Upireka Isa ali ndi zambiri mu ripotili. Nduna ya zamalonda Vitumbiko Mumba anati ndokhutitsidwa ndi ntchito yomwe kampani ya Match Milk yomwe ndiyoyamba kupanga mkaka wa ufa mdziko muno ikugwira. Ngakhale izi zili chomwechi, ndunayi ati ndiyokhudzika ndi zotsamwitsa zochuluka zomwe kampani ikukumana nazo, zomwe ati zikuchititsa kuti kupita patsogolo kwa kampani kukhale kochedwa. Achakwera namuna kuti madzi ndi magesi kwa makampani ngati awawa a water board komanso Eskom aziwa charge mwa miyesoti awathandize kwa chibale. Anapanga mafomu onse bwinobwino, anapanga complete koma mpaka pano sakwayankha. Ndangasoda PS kuti apange follow up on that kuti kodi zikhala bwanji. Ndiye pempho langa kwa ma MP, munthu uyu amwenye afuna mbera idea yake apange kampani ina basi watani wathira pompa. Izi ndi zimene zimapasa kuti Amalawi asapite pasogolo. Ngati ma MP ina akumva papa mwansanga ngati alipo ena kuti akukhuza zimene zizi, they are patriotic about Malawi. Kandi wa MCP, kandi wa DPP, kandi wa chanji panga ndi pamene zibinso sanga timpange protect munthu amene. Mkulu wa kampani ya Match Milk Amadalizo Charles Phiri ayamikira ndunayi chifukwa choyendera kampani yawo, zomwe ati ndi chitsimikizo kuti akugwiradi ntchito yabwino. Komabe iwo anadandaula za ziphinjo zochuluka zomwe akupitirizabe kukumana nazo. So you see kuti tikuma ndi machallenges amene kuchoka kumbali ya boma, maofesi aboma, komanso mwina kuchokera kwa a business enaso mwina kuti atilandire katundu wathu kukeka mwina mmalo awo opangira ma business, more especially ma business akuluakulu awo. Ama kupanga so demand zinthu zina zimene mwina ngati anthu oti mukungoyamba kumene mulibe kuthekera kumeneko. Andi kuti mwina mumfunse wa business wang'ono wina aliyense mwina paika akuuza ndi kuti akuma ndi mavuto kuti akalowetse katundu wake mwina m'mashopu akuluakulu. Andi nkhani zomakazi zimene mwina pamafunika kena mwina sakuuzani ati kupanga ndi mwina mwakuuzani zifuka zosiyanasiyana. At the end mwina inu mapesa mwabwelera pansi ngati mwina mulibe kulimbikira mkati mwanu. Zinadziwikanso kuti sitolo ya Sana inalipiritsa kampani ya Match Milk ndalama zokwana 500,000 kwacha kuti sitolo izigulitsa mkaka wawo, zomwe zinachititsa kuti ndunayi ipite ku sitolo ya Sana ya ku General Corner kuti akamvetsetse popeza izi sizololedwa ndipo ndizosemphana ndi malamulo amalonda a dziko lino. Pachifukwa ichi ndunayi inauza eni sitoloyi kuti abwenze ndalamayo ku kampani ya Match Milk. Tatsimikiza nena kuti zonadi mkulu nyenayi muchamwenye uja anandadi 500,000 kwacha, unena kuti anamtuma ni mabwana kuti uyuyu kuti kandoka bole muno mali ndiyani 500,000 kwacha. Kanali chinyengo cha anthuwo kandi company policy sidi kudziwa, koma the bottom line nena kuti ndalama inaperekedwa. Chimene ndikuphwanya malamulo athu, ndiyeno tunena kuti SFTC abwera kuti akhainawo pansi kuwauza chilango chawo.
kampani ya macmilk inakhazikitsidwa mu chaka cha 2019 ndipo ndi kampani yoyamba ya chimalawi kupanga mkaka wa ufa. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. Unduna wa za chinyamata wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha zitukuko zomwe zikupindulira achinyamata komanso dziko lonse. Anthu oposa 11,000 akhudzidwa ndi mvula yowirikiza komanso mphepo yamphamvu yomwe yakhala ikugwa chifukwa cha namondwe Jude mdziko muno. Unduna wa zaulimi watsindika kufunika kogwira ntchito limodzi ndi alangizi a zaulimi am'madera ndi cholinga chofuna kukweza ntchito zaulimi mdziko muno. Takulandiraninso nkhanizi. Popitirira ndi nkhani za unduna wa zamalonda, nduna mu ndunawu yati boma lipititsa unyumba ya malamulo bilu yokhudza shuga ndi malonda ena ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti anthu ochita mabizinesi asamabise malonda awo makamaka shuga pa msika. Amumba ayankhula izi adayendera malo ophunzirira luso losiyanasiyana m'maboma a Phalombe ndi Blantyre. Secret Segula wadza ndi zambiri. Ndunayi inayendera malo ophunzirira luso losiyanasiyana a misofu m'boma la Phalombe omwe ali pansi pa bungwe la Small and Medium Enterprise Development Institute CMED. Atafika pamalopa, Amumba anatsindika kufunika kopereka ngongole kwa anthu omwe amaliza maphunziro awo kuti atukulire bizinesi zawo. Atachoka ku Phalombe, Amumba anayenderanso malo omwe amasoka nsapato zachikopa kwa achatha mu mzinda wa Blantyre, komwe anaonetsa momwe amapangira nsapatozi. Mawu awo Amumba ati ndokhutira ndi momwe ntchito kuyendera pamalopa ndipo apempha akuluakulu a bungwe la CMED kuti achilimike pogwira ntchito zake. Amumba atinso boma likhazikitsa malamulo posachedwapo ofuna kuteteza anthu omwe amagula katundu osiyanasiyana. Nkhani ya capping ndi nkhani yokhumudwitsa kuti anthu ambiri atengera advantage pa ma weaknesses a malamulo awo ndi awo kuti azipanga zomwe akufuna. Koma ndizadala cholinga chawo nanjena kuti ikamata mwezi wa Marichi dola ikhale pa 10,000 kwacha. Koma Chakwera ndi size yawo muona zabwera pa pakimangire yani zasikaso bwino zikuyenda bwino. Pali zambi zimene akupanga anthu amenewa ma cartels, koma boma la Chakwera likuyesesa kuti likonze zimenezi. Poyankhapo pa zomwe anawalangiza Amumba ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la CMED acheza Notiniere ati ngati bungwe ndi ntchito yawo kuonetsetsa kuti akupanga zinthu zapamwamba. Ifeyo ngati CMED choyambirira ngati mmene munaonera ku Phalombe ku misewu folo kuja katundu amene akupangidwa wina quality yake ndithu ndi yabwino, komabe still tiufunikabe kuti chilimika kuti quality yathu ipange improve ipite patsogolo. Izizi tipanga mwanjira yopereka maphunziro kwa anthu amene amagwira ntchito kumeneko komanso anthu ama business ang'ono kuti azitha kutulutsa katundu wa quality ku ma facilities achi. Pakadali pano malo opanga nsapato zachikopa a Leather Design Studio omwe ali kwa achatha kuchiteka agulitsa nsapato zawo ku nthambi zachitetezo mdziko muno. Secret Segula, MBC, Blantyre. Boma latsindika kufunika kopereka kangachepe kwa anthu omwe amakhala mozungulira nkhalango zotetezedwa ngati njira imodzi yowalimbikitsa kusamala nkhalangozo. Nduna ya zokopa alendo Maivera Kamtukule yanena izi pamwambo odzala mitengo mu nkhalango ya Michiru ndi thandizo lochokera ku bungwe la WISM. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likudzala mitengo, koma mitengo yambiri imafa isanakule. Chimodzi mwa zifukwa zomwe mitengo isikula malinga ndi nduna ya zokopa alendo Maivera Kamtukule ndi kusowa kwa umwini posamalira mitengoyi. Ichi ndi chifukwa chake ndunayi ikutsindika zakufunika kopereka kangachepe kwa anthu ozungulira nkhalango zotetezedwa kuti azisamalira mitengo ikapyalidwa. Kuyambira chimene choti kweneka kale
ndondomeko zoyenerera. Number 2 tikuyenera kumagwira ntchito ndi madera amene azungulira amene ali ngati ma organized communities wa kunoko ife tikugwira ntchito ndi awawa tikupati ma community scouts. Komanso tikuyenera kupanga njira zonena kuti kodi ndi chifukwa chani iwo ochabu nazipereka mwa ukaziwo chete kwamba kuyenera kukhabe kena kake kamene kakuthandiziraso m'miyoyo mwawo kunena kuti iwo ajaso asamakhaliso ndi chidwi choti iwo azakakhalanso patsogolo yonena kuti azaononga chitetezo chimene iwo amene chilengedwe chimene iwo akuchitetera. Pakadali pano bungwe la Wildlife and Environmental Association of Malawi WESIM likugwirizana kwa mtunthu ndi ganizo lopereka kanga chepe kwa anthu ozungulira nkhalango. Mai Tionge Gawa ndi wapampando wa bungwe la WESIM. Ndizoona akufunika kupangidwa support mwakamba za nkhani ya chakudya chotamu komanso iwo akabwera kuno kuti adye koma asiya banja lawo kunyumba loti silinadye sichikhalanso chinthu chabwino. Ndiye tikuyenera tiwapase iwo chakudya yes apeze mphamvu agwire ntchito kuno koma kunyumbaso aone kuti amayi athu abambo athu amapita kuphiri kukateteza koma ifenso tikutani tikuthandiziraso nawonso namfenso tili ndi chakudya. Ndipo polankhula pamwambo omwewu mfumu Kuntaja inati anthu akapitiriza kusamalira nkhalango. Kufunika ndithu misonkhano yosiyanasiyana imene timapanga ife kwa auza anthu amene wawa kuti adzidziwa kuti uko nkwainu wake unonso nkwainu wake. Bungwe la WESIM likuyembekezeka kuvyala mbande za mitengo zokwana 7,000 ndipo mosogozedwa ndi nduna ya zokopa alendo Mayi Vera Kamtukule avyala mitengo yokwana 1,000 mu nkhalango ya Michiru. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Unduna wa zaulimi watsindika kufunika kugwira ntchito limodzi ndi alangiza zaulimi ammadera ndi cholinga chofuna kukweza ntchito zaulimi mdziko muno. Nduna ya zaulimi a Sam Kawale yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe amakumana ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo alangiza zaulimi ochokera mchigawo cha ulimi cha mboma la Lilongwe. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Nduna ya zaulimi a Sam Kawale ati alangiza zaulimi amagwira ntchito yotamandika popereka mauthenga komanso kuphunzitsa alimi njira zamakono zaulimi. Iwo ati msonkhano wawo ndi alangiza zaulimi uthandizira kuti akambirane ntchito zina zaulimi zomwe undunawu ufuna usinthe, kumva mavuto komanso kupeza mayankho omwe athandizira alimi pofuna kukweza ntchito zaulimi komanso kukweza miyoyo yawo. Akawale ati unduna wawo wayika ndondomeko zothandizira alimi kuti ayambe ulimi wanthirira ndi cholinga choti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Tili ndi department imene timaona za makina equipment timati mechanization kumene kuma tractor ndi zipangizo zina zimafunika zizipezeka. Ndi department imeneyi yamba kale kubweretsa katundu osiyanasiyana muno Malawi, ma tractor kuti akhoza makalima kukolola ngakhale kuunitsa mbewu kuti zisamaole nsanga. Kupatula pamenepo tikugwiranso ntchito ndi anthu amene akufuna kubweretsa makina aja muno Malawi kuti misonkho izikhale yotsika komanso katundu azibwera moyenerera. Mlangizi wa zaulimi ku ofesi ya zaulimi ya Nyanja Athembani Kadeka wayamikira boma polimbikitsa alimi ang'onoang'ono kuti adzigwiritsa ntchito makina ponena kuti izi zithandizira kuti alimiwa ayambe kuchita ulimi ngati bizinesi. Agriculture commercialization kuonetsetsa ndithu kuti mlimi uja akuchoka pa stage imene yasimwa kudafa akupita ndithu chitsogolo kuti akakhala oziyimira payo. Ndi ifenso ngati ifeyo ngati ma extension workers toyena kukhati mlima resources ngati kupita ku nkhondo ngati tilibe zida sitingachite bwino koma teso ifenso tikhaiso ndi zida zipangizo zoti ifenso tigwire ntchito kuti pa ground ndi cholinga cha Malawi chikwaniritsidwe kukhala ndi chakudya khomo lililonse komanso nthawi zonse. Unduna wa zaulimi ukuyembekeza kuchita misonkhano ina ndi alangiza zaulimi mu zigawo zina zaulimi zokwana zisanu ndi ziwiri m'dziko muno. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Mlembi wa mkulu mu unduna wa zachuma Abechani Chereni ati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino pofikitsa madera ku midzi njira zamakono zolipirira ndi kulandirira ndalama, nkofunika kuti njirazi zifikirebe anthu ambiri madera omwe sadzidziwa. Achereni amayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana njira zomwe zingathandize kuwafikira Malawi ambiri amene sanayambe kupindula ndi njira zamakonozi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pa msonkhanowo mlembi wamkulu wa unduna wa zachuma Abechani Chereni anati nzosangalatsa kuona kuti tsopano anthu ambiri ammadera ku midzi akutha kulandira ndalama, kutumiza ndalama ngakhalenso kulipira ngongole pogwiritsa ntchito foni za m'manja malo mongogwiritsa ntchito fonizo polumikizana ndi anthu ena. Abechani Chereni anati kudzera ku ntchito zosiyanasiyana zimene mabanki afikitsa madera akumidzi, anthu oposa 500,000 tsopano alembetsa ndipo ali ndi maakaunti aku banki koma kudzera pa foni za m'manja.
pamene anthu oposa 8,000 am'madera akumidzi tsopano ali ndi insurance yowathandiza pa nthawi ya maliro ngakhalenso pa nthawi ya matenda. Komabe Abechani Chereni apempha mabanki, makampani a insurance komanso makampani a foni zam'manja kuti apezebe njira zina zamakono zimene zingathandize kuonjezera chiwerengero cha anthu a bizinesi am'madera akumidzi amene sakukhoma msonkho kuti nawonso azikhoma msonkho. Innovation ndoti tifuna tipeze njira zoti zithandizire kuti zinthu zithe kuyenda monga mmene zingayendere mosavuta. Tili ndi abale athu ambirimbiri amene amakhala kumudzi kutali kovutika kuti anthu mwina akhoza kumapezako ntchito za mabanki, financial access pa Chingerezi amatero. So izizi zikuthandizira kunena kuti anthu akumudzinso nawo athe kufikira kuti akhoza kumatenga ngongole, ali m'magulu ena apaokha, kugwiritsa ntchito mafoni, kugwiritsa ntchito njiraso zina zosiyanasiyana. So izi nzothandizira kuti mioyo ya anthu ikhoza kusinthika chifukwa chakuti ngati akupeza ngongole zotakhoza kupangira mabizinesi, ngongole zotakhoza kulipirira zinthu zambirimbiri zimene angafune, zimenezo zikhoza kuthandizira kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Dickson Ngwende ndi mkulu wa programu ya boma yotchedwa Farms, ndipo akuti ndiokondwa kuti tsopano kupatulapo pongo alimbikitsa Malawi kukhala m'magulu kumabwerekana ndalama. Programu ya Farms yathandizirapo kuwazindikiritsa Amalawi ambiri njira zamakono zolandilira ndi kulipirira ndalama pogwiritsa ntchito foni. Nkhani imene tikukamba ndiona kuti ndalama timatha kutumiza kuzera pa mafoni komanso kutumiza kuzera mu njira zina. Ndiyeno njira zimene tafikisa kwambiri kumizi ndi zimene anthu kumizi akutha kulandira ndalama kuzera pa mafoni, zimene zikuchitidwa ndi mabanki ambiri komanso zimene zikuchitidwa ndi anthu ambiri amene akugwira ntchito zachuma. Anthu aja sakufunikanso kuti ayende maulendo otali alipire ndalama zina kufika kumene angathe kukapeza ndalama kapena kukalipira. Mwachisanzo anthu amatha kulipira madzi ali kunyumba kwawo, anthu amatha kulipira magesi ali kunyumba kwawo, komanso anthu akumudzi aja amakhala ndi ana apa sukulu amene mwina afuna kuwalipirira mayeso amatha kulipira adakali ku nyumba kwawo kumweko. Fincorp, TNM, Smile Life Insurance, NBS Bank, FDH Bank ndi ena chabe mwa makampani amene atengera luso la makono ku madera akumidzi kuti nawo anthu akumidzi azigwiritsa ntchito. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Thupi la malemu Chikondi Phikiso pano lanyamuka kupita ku Lilongwe komwe malemu akayikidwe m'manda mawa ku area 18 mu mzinda omwewu wa Lilongwe. Padakali pano bungwe la Nyika Media Club lomwe ndirato lankhani ku chigawo cha kumpoto lati malemu Chikondi Phikiso anali omenyera ufulu wa amayi ndi ana kudzera m'mapulogalamu awo pa MBC. Wachiwiri kwa pampando wa bungweli a Alefa Kasongo amayankhula izi ku Mzuzu pa misa yotsanzikana ndi malemu Chikondi. Akasongo ati bungwe la Nyika Media Club limusowa malemu Chikondi Phikiso chifukwa cha luso lake lophunzitsa atolankhani ongoyamba kumene. Mmodzi mwa anthu omwe amagwira nawo ntchito ku Mzuzu studio ya MBC, Hassan Phiri, wati malemu Phikiso anali munthu adongosolo chifukwa amapangiratu ndondomeko za ntchito yake. Malemu Chikondi Phikiso yemwe anali mmodzi mwa ogwira ntchito ku chigawo cha kumpoto wamwalira lachitatu ku chipatala chachikulu cha Mzuzu ndipo wasiya mwana wamkazi mmodzi. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. Unduna wa zachinyamata wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha zitukuko zomwe zikupindulira achinyamata komanso dziko lonse. Anthu oposa 11,000 akhudzidwa ndi mvula yowirikiza komanso mphepo yamphamvu yomwe yakhala ikugwa chifukwa cha namondwe Jude mdziko muno. Unduna wa zaulimi watsindika kufunika kugwira ntchito limodzi ndi alangizi a zaulimi am'madera ndi cholinga chofuna kukweza ntchito zaulimi mdziko muno. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse.